Amasapen in El Goulen channel hin veho jouse lemna kahin bol kit uve, i Pakai Jesu Christa minin. Tuni hin video khat ana sem u hitin, comment ho akivetna, thu kijah dan ho ivetna le hin, miho hin ahet nom thil tampi aume ti hi akimu thei in. Hiche chu ipi ham tia le hin video kisem dan, chuteng tah le thu le la kasei dan, kasah dan ho hi question phabep pi aum jin, hiche hi neokhat kahin bol, tuni kho a kahin seichet nom ahin. Hitia live a video kabol jong hi kamel mukhalou ho jong chun tuhin ana mu uvin lang. Kei jong ka first time tabang ahi nalai in, tua live a kaga bol hi. Thil neokhat seichet ding hetsah nom aum jeh a chu kahin bol thu ahin. YouTube viewer ho jousen jong hoitah in nangai ute, nahe cheh utin ti hi katepna nom ahin. Hiche chu chomlam tah a question kibol ho hi kahin donbut ding hi phat sot lah pou hitin. Mihon asei khat chu ipi ham ti le hin, video hi nasem phat le na voice seh seh hi jaosah ji hih in, namel ho tua tuni kho a video kasem banga hi atiu hi ding dan hin. Hiti hin, hin bol ji in ti loi jong aumin. Hiche kah lah a hi kaga seichet nom le ihet diuva kadei chu ipi ham ti le hin, live a video kibol hi kei dinga hin ahahsa ji in. Sim lai, jil lai, toh le tham jat chom chom boipi tampi akinei ji jeh ahin. Hitia live a ga kibol hi ahahsa ji in. Hiche jeh a hi voice seh seh mangcha a kahin bol ji ahin. Hiche chu viewer hon achomlam pen a ihet thei diuva kaga sei hin tin. Chuteng tah le eima YouTube bol dan jong hi mi a toh abang pon, thupi behseh jong, chuteng tah le hoitah lui a jong ga kibol a, ga ki edit jong ahipon. I o ga kikhum a, thu le la ho kisei a, chuteng tah thumbnail ham khat ga kisem a, hitia chu um jeng ahin. Aphat dungjui a, i thusei toh kitoh dungjui a, editing jong akibol deh pon. Simple thetna. Hitia chu kichaisah jeng. Mi kon khat chun editing nal tah tah abol nan ahin vanga, eia chu editing jat chom chom jong chu bol thei hi tho. Ahivanga phat ong inei lou toh ahile tia chu kibol lou. Voice ikhum a, thumbnail ham khat iga koi a le, min i thusei chu ana ngai ding mong mong a hoitia ho kibol ahin. Editing jong hoitah tah ijo kham a bol thei, live a bol thei hi tho, ahivanga boina jat chom chom le ahahsatna jat chom chom, i umna, i touna hon jong, ipi ham phat atoh louna kom jong aum ji in, hiche na chu thil ho hi kahin bol thei ji lou ahi, voice seh seh kahin manchah ji a, a simple na thei chan, akilemchang na thei chan, hitia chu kahin bol ji ahi ti hi ina het diu hin tin, video kamel kimu louna chungchang a hin. Koipa ham khat thusei le, amel jong hoi jong kihilou, ipi mel kimu hih jongle, ipi khoh ding ham. Thu kisei la kisa ho joh hi, adang dang sanga apoimo pen hi ati dan chu. Hiche chu i chepi jing u hitin, na ching jing u hitin, kah kum kum le phat ho, i ong ho, inei kum jongle chun, video ho chu semna phat jong hum tho nan tin, alhangpi a keima in hiche chu kaga bol dan chu hin tin. Ahile, anina a, isei nom le, akisei jing, akidong khat chu ipi ham ti le hin. Nang hi Pathen thusei nahi ham, ole news sim nahi ham, ti hi mi tampin iha sei pen u khat chu ahin. Hiche kah lah hi ihet diu hi viewers ho in. YouTube hi ni kanei in, El Goulen Kipgen tua i channel pau hi ahin. Chuteng tah le khat hi Eight Brothers akiti in, kei ka u le ka nao ka sopi ho toh kahon u ahin. Hiche Eight Brothers toh El Goulen hi channel hi kakop in, Pathen thusei nahi ham, news sim, news thusei nahi ham ti hi isei nauva kaga seichet nom chu. El Goulen Kipgen kiti channel pen hi Pathen thu full sermon kibolna a kamang pon, a YouTube kaga man dan pai kati ahi. Chuteng tah le Eight Brothers kiti pen a vang ho, jo chana full sermon kibol ho vang ho upload kabol ji nan. Hiche khu avenom ho dinga jong description a hin a link hin koi ing kating, ana ven lang. El Goulen a hi aphat dungjui a nam sunga situation issue jat chom chom ho, news, ahilouva le tekah thei thu aphat dungjui a, numei thu, pasal thu, nam thu, ipi thu, hijongle alhung ho chu, hitia chu kisei ji a, Pathen thu toh tekahna um le kitekah ji a, hitia chu kaga bol ji a, hiti ho lam toh kisai a chu L Goulen channel pa hi kaman ahin. Eight Brothers a chule Pathen thu full sermon ijakai ho chu kamangin, hiche jeh a hi, hiche kal a hi nahetthem diu ahin. Pathen thu seina hile, Pathen thu Pathen seiyin lang na channel ho, ipi ham news ho seinan mang hih in ti tobang aum ji jeh a chu, iga hetthem u ahi, ihetthem theina diuva chu kaga tahlang ahin. L Goulen hi news le Pathen thu dungjuia tekah thei ma le, tekahna le seinan kamang jin, Pathen thu full sermon chet kibolna channel vang chu ahi dehsam pon. Chuteng tah Pathen thu full sermon chet kibolna chu Eight Brothers lang joh a khu kabol jin, hiche ka channel kaman dan pa hethem lou ho dinga chu kaga hetthem sah u ahin. News hi akisim tenga le hin, iti sei ding ham, mi konkhat khun, YouTuber dang ho news sim ho jong khun, amaho a toh eima a hi kibang kit lou. Eima style chom, nang style achom, mi style achom ahin. Style chom chom chu kinei in, kei a hi, iti ham news sim lhagun mong ho jong khu kahi pon, kakigel pon. Ipi ham, ichan a mi in boring na anei louna ding ham, mi a boring louna thei ding khop, mi, ipi ti sei ding ham, boring louva um ding phot phot le ti hi kagel a. Hiche a ho, i o hen lang ipi jongle hiche pa joh hi kamanchah hi, news sim gun i gun jong kahi pon. Hiche kah lah jong hi ihetthem diu ahin. Ajeh chu news sim nahi ham, Pathen thu sermon bol, preaching bol nahi ham tina, boina jat chom chom ana um kha ji chu, in sei ji uvin, hiche a chu a news sim gun chet style ho mong jong kala pon. Ipi ham, a boring louna thei khop dinga joh hi sei ji dan a kakigel ahin, angai ngai lou chu kahe sam poi na. Hiche pa chu ihetthem diu ahi. Ahile, athumna a question khat um chu ipi ham tile, Pathen thu sei khat in nam thu asei ji, nam thu naga sei ji hi dih ding hinam o, gamtin, adang dang ngailutna jal a hin sei jong chu aum jin, ei ngailu a hin sei ho chu kipa um e chu. Ken jong kahetsah lou ding chu kanom pon, viewer hon ihetthem diuva kadei chu ipi ham tile hin. Keima lunggel gasei ing kate na, adang, nangho lunggel chu ipi hiding ham kahe pon, nam thu hihen lang, ipi lhagao lam thu hijongle ani gel a hi chekhomsah a, ijo chan a sei ding kiti hi keiin asetnan kagel pon, kachepi nom khat jong ahi jeh a hi kabol jing khat jong ahin. Thudih thutah sei kiti hi ipi ham, kichatah a um sanga, ithudih thutah seipa joh chu ipi ham, Pathen thu le la toh kitoh a hangsan tah a iseidoh a, hinna le damna ineipi pa joh chu pha ding ham tia hi kagel a, ken kachepi khat chu ahin. Pathen thu sei kon khat, Pathen thu sei hen lang, nam thu sei kon khat, nam thu bou sei hen ti hi, eiho tulai society sung uva ilunggel u hi ahi pen in. Pathen thu sei khat chun, nam thu ijakai ho ahin sei tenga le hin, akilom poi, ipi poi, gamtin isei jiuvin. Kaga sei nom chu keima gel dan kati bou ve. Pathen thu sei khat in jong nam thu politic jat chom chom ho hi aseimona ding jong aum behseh pon. Ani gel a hi 50-50 a hi chesah angai in tahsa le lhagao lam hi. Hiche hi kagel le kangaito khat chu ahi jeh a hi, hitia hi pha ding ham tia hi ken kabol ji ahin. Jesu Christa jong thudih thutah ana sei in, Pathen thu seh seh asei pon. Society sung boina jat chom chom, mi pho thei pho in, mi kinahpi thei, mi kinelpi thei, akinelpi in. Athudih thutah seina Jesu Christa holoi, seijui holoi jong chu thudih ana sei uva chu cross a khetbeh a umlou ahi kiti hen lang le kijou lou ding ahi. Hijong hi ahi. Hiche banga hi, Christian khat hina uva jong hi, Pathen thu hi angai seh seh louva, ajui le atah a podoh jong hi, khatvei vei teng le bol ji ngai ham, pha ding ham tia hi kagel a. Hitoh tabang kagel khom ji a, eiman jong tahsa lhagao lam hi 50-50 a chekhom sah ding ahi. Seimo umpoi. Lhagao lama jong sei ding, tahsa lama jong jo chana sei ding, panlah ding ahi. Ti pa hi ken kachepi khat, kasei jing khat chu ahin. Chuteng tahle, ka channel kaman dan le thu kasei dan hi, Keima hin koima gadem gonna, koima seiset gonna, eima a kona idea jat chom chom kapohdoh a, kasei khatcha aumpon. Hitobang ho sei dinga jong chu kilom hoi kahipon. Miching, mithem tampi umin, eima mimol pen khangdong cha penpen in hitia thu jong chu sei dinga jong fit kakisa naisai pon. Hiche jeh a hi kasei ji dan hi, viewers hon ihetthem diu chu, news jat chom chom ho, thusoh le soh ho kive ji a, hiche a kona chu kipansah a, ti dan chu simdoh thei kisim a, ipi ham, thu a viral sa ho po hu kisei jin, aumlou khat kasemthu a kasei jong hi ahi deh ji poi. Aumlou khat semthu thei mi jong kahipon, chuteng tahle, gasei ding iti jongle, kahetna kachihna jong atah jou pon. Miching mithem tampi tah in alunggel angaito, nam dinmun avet uva asei thei uve. Hitobang ho chena ken vang kabol jou pon, kabol thei pon. Hiche jeh a hi YouTube thu kasei dan, kaman dan hi a viral thil khat sa ho po khu, kasei a, tilkhouna thei, chuteng tahle apha ding ham ti kahap be a, hiche a ho kasei ji tho ahin. Hiche nai khatvei tengle, inam sepai thingnoi ho thu, organization jat chom chom ho jong kisei kha, MLA ho thu jong kisei kha, chuteng tahle houbung sung, society, nupa kikah, ikah, jat chom chom jong, ipi lam relationship hijongle hung kisei kha ji ahin. Hiche vang ho, eima kona pat thu ithu umlou, kasei ma banga chu a viral sa ho, news a imu sa ho, hiche ho kahin sei ji a, kahin bol ji ahi bouve ti chu iga tahlang nom ahin tin. Phatecha hi, imimol lunggel hi, imitmona bana, mihon imitmona hi amu louna teitei dinga phatecha kigel a, thil ho hi hin kisei ji a, seikhel um thotho nalai ji ahin. Hiche a hi phatecha thu hi kigel ji a, hin kisei ji a, kah kom koma le aching ithem ikhetpi ho, hitobang thu hi kisei hen lang le ahoina dem ti ho tobang jong mi doh thei thei kidong ji a hin kisei ji nalai ahi bouvin. MLA, thingnoi, songnoi jat chom chom ahin kiminphah ji jong hi, ei khangdong penpen in iphah dinga lom jong ahipoi. Eima idea a kona kisei ahilou jeh a, mi seisa ho, akimusa ho vang chu ahi jeh a chu kahin sei ji thu ahin. Hiche kah lah jong hi, thu kasei dan kah jong hi inahet them diu ahi. Tahsa le lhagao lam thu chekhomsa a sei ding kiti hi katup pipen ahin. Ijeh jong kahin sei tan. Hiche katup mama ahin. Khangdong cha hijongleng, hiche tahsa lam le lhagao lam hi achekhom ding dan, apoimo dan hi kahe mama jingin. Nam sunga hi iti sei ding ham, ivet, i society sung, i Kuki society sung, ahilou vannoi kimanchah ho hi kaven kangaito hile, jani vel dunga hung khanglen a ipi ham, nam dinmun thu itham neo neo hin sei pan mi kahi vangin, ichan geiya inam sung u hi boiya pohnat um hitam, ichan geiya ikhansuh ham, ichan geiya ikhantou ham ti chu hoitah hi kahe thouvin, kapunat lheh jengin. Ahile, kei sanga nam ana ngailu ho, ahanlang ho, a senior ho, nam a dang patna lou hon iti apohnat da diu vem ti hi kagel in kangaito kit in ahile, hiche hi lamkai ho jong oimo thei pon, lungset um uvin. Akei jani vel dunga hung kipan pan un namsung dinmun kahetna kangailut thei a ahile, hitobang ho hi kei sanga ana phatna mang hon iti ahahsatna aboina chu ahet da diu vem ti hi kalunga kilang chu. Hiche a hi tahsa lam le lhagao lam hi achekhom lou, apoimo dan ho hi kei le kei hi kaki challenge ji a, kakibol ji a. Hitia hi thu hi kasei ji ahin. Gal kap khat in gal akap kap jing ding, taona aman lou ding chu boi ahi. Taona mang mang jing khat in taona aman man ding, gal akap lou ding chu boi ahi. Hiche jeh a hi tahsa le lhagao 50-50 a chekhomsah ding hi ken kadeisah le pha ding ham tia kasei hi mipi ten pha isah uva le jui cheh ute ti jong hi katep nom nau khat ahi kit in. Tahsa lam thu isei ha, iha sei manga chu aboi ding, apengthah lou, ahilouva le achonse jing ding kilou ahi. Lhagao lam thu sei sanga chu tahsa lam thu abona hi ichesah a, tohdoh a jong poh ding, seidoh a jong poh ding, min jong hiche chu aneh thei ahi. Hiche khat chu kichepi le pha ding ham tia chu lungtup kanei tho ahin. Chuteng tahle imi hina mong mong jong hi muntin, gamtin hi bol thei soh kei ding. Guitar tum thei ding, keyboard tham thei ding, drummer, music, worship, Politics langa jong mi hetchan kei jongle het ding, Pathen thusei, lhagao mangthai huhdoh ding, nam sung na ichan geiya panlah ding, ipi ham, hichu kei kami hina mong mong a hi gamtin hitia hi aphachom ding hi boldoh ding, boltheina kiti hi, chihna kiti holna a hi thaset lou ding ti hi kachepi ji jong ana hi ding dan ahin, hijong hi ahin. Hiche YouTube neo neo thu, ipi ham thu le la kaga sei dan hichan chu, ipi ham, question um ho jong chu ihet themna diuva kaga sei thei ahi kit in. Abana mi khat in isei kit u chu ipi ham tile hin, YouTube a, YouTube thusei ho, thu nasei ji hi nangma sum muna ding seh seh kingaito a thusei bol hih in, ti tobang ho jong hi aum jin, hiche kal a kaseidoh nom chu, YouTuber tampi hin asei ngam lou khat kahin sei got ahin. Hiche chu ipi ham tile hin, henge, YouTube khat kiti hi min jong sum amu ji nai. Mi kon khat in sum kabuipi poi, nam ngailutna pan kalah hi, ipi, hiche joh kabuipi tia chu asei u chu. Ken athengsel a kasei nom chu ipi ham tile hin, sum jong ngailut ding, ithusei, ilasah, ithilbol, ivideo sem jong min aphatchompi ding ti vang hi thengsel in kaseidoh nom in ahi. Koiham sum deilou ding, i deilou ding na. Hiche kal a chu kaseidoh nom in. Amavang sum chu first priority a koilou ding ti pa vang hi kachepi in. YouTube ibol a le, ei jong phatchom ding, mi jong aphatchom teitei na ding. Amavang sum chu gamu gunna dinga chu video khat gasem teitei ding tina chu ahi dih pon. Isum muna jong chu vetsahna a, ei in chen, lou chen, avat pa jong kichohna thei, na, lou le hopso maicham pi na thei, lou le gam le nam a dinga jong mi khat kithopina pang thei, lampi dung a hahsa tehse genthei khat jong kithopina apan jongle, hichong chu thilpha chu la. Asum mong chikhat a chu apan tah hih jongle, ithusei ilasah beh a chu, YouTube ibolna a chu, miho aneh thei a, mihon kitilkhouna a, anei u jong chu, jong chu ipanna khat ahin. Hiche a hi, YouTube ibolna hi sum ho jouse gakingailu gun sehna, ipi hiche ho video gakisem gun ji jong hi ahipon, chuteng tah mi tampi hin ihethem ji pouvin, YouTuber ho hi, YouTuber kati le kakijapi nalai in, kei vang chu YouTuber ti dan jong kakigel pon, ei sanga senior tampi tah experience anei u ahin. Amahon hop thum experience anei nauva kei hin hop khat ham bou kinei nalai. Hiche hop khat kanei chu kaga seidoh nom ahin. Hiche YouTube ibol a le sum jong kimo mu jing hilou. Sum muna dinga chu like, subscribe, share jat chom chom iti ho khu ngai hi chu. Hiche bol kit ding, sum muna dinga ipi ipi kipei lele ding ham, ipi ipi semtuh ding ham, ipi ipi ngaicham dimset kit. A YouTuber hi a views amo tam jing na chu sum jong hi kimu ahipoi ti jong hi mipi hon heu hitin. Chuteng tah le YouTube akibolna sum jong hi mu gunna dinga jong kibol hilou, amavang tahsa mihing hina chu sum jong poimo, isum jong imu dinga lom kilah ding, ithusei jong min aneh thei dinga joh hi bol ngai e ti pa joh hi kaseidoh nom ahi. Hiche a, achaina khetna mipite katilkhou nom chu ipi ham tile hin, YouTube kabolna le kalungtup le kagel hi ipi ham tile hin, khangdong cha kahina pa le tahsa le lhagao a kathusei pa hi kagolchan khompi mi khat le ni beh in jong kitilkhouna le hansanna anei diu pa hi kadeipi pen ahi. Tahsa le lhagao lam thu kisei hi aboina umpoi, achekhom thei e ti pa jong hi eima a kona min experience le amudoh lou, aneidoh theina diuva jong hi kapanlahna khat ahi. Nam sunga hi imacha bol thei sei thei kanei pon, hijongle athu beh, ataona beh in kajo chan in pang inge kati, ti pa jong hi kagel khat chu ahi kit in. Lhagao mangthai, Pathen thu lam iti jongle, lhagao mangthai ho muntin gamtina thu kakiseipeh thei pon. Amaho chun phone beh a ithusei lasah ana ngai uva, chang khat chang ni cha jong ana phatchompi uva le ti chu kagel khat ahin. Hiche hi YouTube mi tampin mangkhel jongle ken vang kamangkhel nom pon. Inam sung suhminsetna ding jong kamangkhel nom pon. Ihoubung sung suhminsetna ding jong kamangkhel nom pon. Kadei le katup hi nam sung hi thu le la mipite in ahetlou ho hetsah a, seipeh a, jochana panlah ding, nam a dinga panlah ding, thu dang dang, jat dang dang a ngolthei thu a ikipei sanga chu aphachom khat boldohna hi pan ilah joh le pha ding ham ti hi kagigel a, lungtup le ngaito hi kanei a kabol ji ahin. Chuteng tahle, khangdong chapang cha hijong leu hen, ipi ti sei ding ham, mi amaho hina a khu, jat chom chom chapang cha hina a khu, kiphalam loi um ji chu. Hiche a kiphalam jeh uva khu, chapang cha hi jeh a hi Pathen natong nom lou, lhagao mangthai huhdoh nom lou, ahiloule Pathen thu sei nom lou ti ho vel jong hi ana um ji na. Hiche na hi eihon jong, hiche hi isei lou diu. Timothy toh hin bang u hitin, chuteng tahle, ipi ti sei ding ham, Daniel toh bang u hitin, Jeremiah themgao toh bang u hitin, chapang cha a Pathen natong dinga Pathen in ana kou ho geldoh utin, kihanlahna nei u hitin. Chapang cha hijongle namsung jem hoimo kahipoi ti hi kigel u hitin. Khangdong cha hijongleng lhagao mangthai huhdoh mo kahipoi ti hi geldoh u hitin. Panla u hitin. Bolmo ahipoi, seimo ahipoi. Lit le neo, chih le thip manin jong kijapi pou hitin. Pathen natohna le namsung khantou dinga hin kijapina imacha umlou helin panla soh kei ute ti hi ikitep nom nau hintin, ka YouTube chungchang le kalunggel ngaito ho kaseina hichan chu hitante, kakipah e.